Wel, anodd credu bod yna 5 mlynedd ar 20 di bod ers Hillsborough. Un oedd yna oedd Marc Williams. Marc, croeso ta ni. Diolch yn iawn. Pryd oeddech chi'n ymwybodol bod pethau'n mynd o chwith? Rhyw chwarter awr i 10 munud cyn i'r gêm ddechrau. Oedd e yn y teres yn y pen fel oedden ni blwyddyn cynt. Ond o'na bobl methu symud a mynd yn dyn fwy a fwy tyn. Ac dwi'n cofio'r gêm yn dechrau. Ond dwi'n cofio ar y Lerpwl i ti'r bar. A fel arfer sa pob yn, ond dim byd oedd hi'n dyn effernol. So oedd rhyw fath deimlad yn dechrau un y gêm, bod hyn ddim yn normal. Da ni'n sôn am gyfnod lle pobl yn sefyll ar y teras beth bynnag, a mi oedd hi yn gyfing. Ond oedd hi'n fwy cyfing nag arfer y diwrnod yna. Oedd. Dwi wedi sôn cyn heddiw, oedd hi'n syndod bod am wedi digwydd blwyddyn cynt. A bod hi mor dyn, ond o hyn yn wahanol. O'na fwy o, lle bod yna gwyddi a canu ac o'na fwy o, dwi'n cofio dda sgrech, bobl yn sgrechian ac yn gwyddi at ei gilydd, fwy na gwyddi at y gêm ei hun, felly. Oeddech chi'n dweud, o'ch chi yna y flwyddyn cynt ar gyfer yr own gynderfynol hefyd, a gath Lerpwl yr un pen, y Leppings Lane, sydd yn llai na'r pen arall yn Hillsborough. Oedd Lerpwl yn cael rhyw 45,000 o gefnogwyr i games, ac oedd Nottingham yn cael rhyw 25,000. So i reid Lerpwl yn y lle bach, oedd ddim yn sens o gwbl, felly. Ond dwi'n cofio gweld ochr arall yn wag, felly, a nitha fo fa, di cael yn cau fewn. A mae o'n syndod bod o ddim wedi digwydd blwyddyn cynt, felly. Yn y Leppings Lane o'ch chi fod? Ia, tad. Fanna o gyda i docyn. O'na 3 oge efo fi. O'na un di cael tocyn tu allan, ac oedd o uwch ben y Leppings Lane yn yr Petit yn y City. A dwi'n cofio'n iawn oedd y ddau o gerell yn yr ochr yn y main stand, felly. Oeddech chi yn ei chanol i, be o'ch chi'n deud? Oedd hi'n gyfing yna, oedd y gêm wedi dechrau. Pryd benderfynoch chi, mae rai fi fynd allan o fan hyn? Mi ddoth na adag lle o pobl lle oedd y sgrech yn effernol o'n. Oedd o'n cymryd drosodd ac dy hyn yn iawn. Y gwir oedd, o beth dwi'n gofio, o'n i'n methu mynd allan yna i ddechrau. Oedden ni mor cael ein cau fewn. Ac ran y gêm wedi cael ei stopio ar chwaraewr off y gêm. Do'n i'm yn gwybod hynna. Ac i'r diwrnod yma, dwi'n yn cofio sut ddos i allan o hwnna. Dach chi'n yn cofio? Dwi'n yn cofio. Dwi'n yn gwybod sut ddos i allan o. Dwi'n cofio cleimio a neidio dros y barrier glas, y ffens, ac ar y cae, ac edrych rownd y gol. A dwi'n cofio eista ar y cae ac edrych ar y stands. Ond hynna dwi'n cofio. Dwi'n cofio sut o Siona, dydw i ddim. O'ch chi'n ymwybodol bod pobl yn cael eich gwasgu o amgylch chi? O'n i radda, ond do'n i'm ddim syniad bod pobl yn brifo ac yn cael eu lladd. Cos oedd o'n broblem wrth gwrs, oherwydd y problemau oedd di bod yn y 70au a'r 80au, oedd y ffens wedi adeiladu i gadw chi fewn. Oedd, oedd y ffens i fyny ac i fewn. So, ond be oedden ni weld wedyn ar y teledu, oedd y ffens wedi cael ei malu ac i fynd allan na, ond dwi'n meddwl na dyna be oedd reaction yr heddlu oedd na hooliganism oedd o, na cefnogwyr yn chwysu trwbl oedd o. Felly, cos o heddlu o'r teledu yn danos pwysio pobl yn ôl. Dim bod na bai ar y heddlu, da nhw'n meddwl genuine na trwbl o lawyrach. Be am eich ffrindiau chi? Be oedd i sefyllfa nhw?
oedden nhw'n hollol iawn ran lle oedden nhw'n ista yn y stadiwm, dwi'n meddwl. Ac, ie, dwi'n cofyn iawn, mond y fi oedd yn y Leppings Lane. Ond mae rai bod nhw'n gwybod bod chi'n y Leppings Lane ar y pryd. Oedd. Oedd yn ffrind o Blaena Ffestiniogyn. Fes oedd o tu allan efo fi. A dyma fi'n dweud, iawn, dwi'n mynd i fewn. Fel o'n i mynd i fewn i wawr cyn gêm. So oedd o'n gwybod lle o'n i felly. Oedd. Os da chi'n mynd cofio dod allan, mae rai bod chi mewn rhyw fath o stad o sioc wrth dod allan. Pryd ddari'ch chi sylweddoli bod na gefnogwyr wedi cael eu lladd? Cerdded yn ôl i car. O'r hwyr a hynny? Oedd, cerdded yn ôl i car. A dwi'n cofio cefnogwyr di gwylltio ac yn gwyddi a sgrechian ar heddlu, yr ochr ffordd. Dwi'n cofio un person yn sgrechian, it's your fault, it's your doing. Dwi'n cofio hynna. So, dyn clywed pobl yn siarad. A wedyn, dwi'n meddwl y ffigur gynta oedd 16 pryd ni gyda car. Bod na 16 wedi cael ei lladd felly. A dyn, waw, beth sydd wedi digwydd yma. Oedd eich rhieni'n sylweddoli? Be oedd yn digwydd? Oedden nhw'n gwybod o'n i'n y gêm. Dwi'n yn siŵr os o'n i'n sylwi bod o'n i yn y Leppings Lane. Ond oedden nhw'n effernol. Gyrru'r peth arall da ni fel, da ni sôn am 5 mlynedd ar 20 yn ôl. Dyna ddim ffona symudol. Wan, sut ar y ddeiar da chi'n deud wrth rhieni bod chi'n iawn? 4 gafodd rhieni wybod bod o'n i'n iawn. Oedden ni yn drifiadra o Sheffield dros yr Snake Pass i ddod am Manceinion a Stockport. A dros y Snake Pass, neu ochr yma i Snake Pass, mae yna ambell i pentrefi bach. Ac adeg yna, oedd yr phone boxes yr ochr y ffordd yn y pentrefi bach yma. A dwi'n cofio y ciw o bobl, y cefnogwyr, jyst yn ciwio fyny i gael ffoni adra. Oedden ni pentra ar ôl pentra, slofi lawr, a mi stopis i'n diwedd. A fi oedd yn dreifio, mi stopis i'n diwedd. A nath y pedwar ni jyst ciwio fyny, jyst i gael defnyddio ffôn. Ac mae fi'n ffonio, mae dad yn atab, a rhan beth ydych chi, dwi'n iawn. Mae fo'n beillio crio, mae fi'n beillio crio, a mae fi'n ei ffôn lawr. Mond hynna ydych chi, dwi'n iawn. A sy'n ôl i car a drifio adra. Gan i adra, 8:30 yn os. Be nathach chi o'r sgil effeithiau chi? Nathach chi ddechrau darllen y bethau yma yn y papur a gweld be oedd yr heddlu'n yn ddeud. Oherwydd be oedd nhw'n wneud yn y bôn oedd parddio eich enw da chi a parddio enw da cefnogwyr Lerpwl. Ia, yn hollol. Ar ôl i'r sioc o'r diwrnod a dechrau dod at yn hun, rai diwrnodau wedyn, a wedyn i ddechrau darllen hyn yn y papura newydd ac ar y teledu bydda. Mae gwyllt yn cymryd dros o wedyn. Dwi'n cael fatha bod bai fi o bod fi wedi lladd pobl. Ac i reid y bai ar bobl eraill. Yn syth, dwi'n cofio, wel, chydig yn ôl o panorama di danos Peter Wright, Chief Constable ar y pryd, yn reid cyfweliad i teledu ar y dydd Sul, y diwrnod wedyn. Mae o'n dillynllyd o beth bod nhw wedi cael getaway efo am mor hir felly. Tam ar gwir yn dechrau dod trwad wan. Wedi chwarter canrif gobeithio bu na gyfiawnder a dwi'n hynod o falch bod chi'n medru bod yma i Cadw Cwmni fi heddiw. Marc, diolch o galon. Diolch chi.